Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda video tutorial bagaimana cara kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui bagaimanakah teknik ataupun cara yang saya akan kongsikan kepada video tutorial saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu, nanti Anda terlepas tips-tips ataupun langkah-langkah yang Anda perlu ketahui untuk Anda menanam stek daripada cabang pokok bougainville. Sebelum itu teman, silakan Anda aktifkan tombol notifikasi supaya Anda dapat membantu mengembangkan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, sekarang kita ke proses seterusnya. Baiklah teman-teman, di sini saya sudah sediakan satu bahan cabang daripada pokok bougainville. Dan ini adalah bunga teman ya, bunganya. Oke. Sebelum itu teman-teman, pertama sekali apa yang Anda perlu ketahui adalah teman-teman, sebelum Anda menanam stek daripada cabang pokok bougainville ataupun sebelum Anda mengambil sesuatu cabang daripada stek pokok bougainville untuk Anda tanam sebagai bahan bonsai. Okey. Perkara dasarnya yang perlu Anda ketahui ialah yang pertamanya teman-teman, usahakan untuk Anda mengambil stek daripada pokok bougainville yang dalam keadaan yang sihat dan subur. Okey. Itu pertama, pokok bougainville yang induknya dalam keadaan sihat dan subur. Okey, itu yang pertama. Perkara yang kedua teman, usahakan untuk Anda mengambil stek daripada pokok bougainville yang mempunyai bunganya yang unik ataupun sudah berwarna. Contohnya teman, mungkin sudah itu pokok itu sudah mempunyai gabungan lebih daripada satu warna. Contohnya mungkin warna kuning dengan warna putih macam tu. Okey, untuk contoh teman, untuk contoh pokok bougainville yang paling sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai ataupun bonsai kedepannya insyaAllah ialah pokok bougainville parigata ataupun pokok bougainville Singapura. Ini adalah merupakan dua jenis pokok yang sangat sesuai teman ya, yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Ini kenapa teman? Ini adalah kerana teman ya, pokok bougainville Singapura dan pokok bougainville parigata ini teman mempunyai ciri-ciri yang unik tersendiri, terutamanya kepada daun dan juga bunga pokok ini. Di mana pokok bougainville Singapura teman mempunyai daun yang unik, di mana daunnya ada bercampur dengan warna keputih-putihan sedikit pada bahagian sisinya dan mempunyai saiz bunga yang kecil juga. Itu adalah pokok bougainville Singapura. Bagaimana pula untuk pokok bougainville parigata? Okey, untuk pokok bougainville parigata teman, ia juga mempunyai keunikannya sendiri, di mana pokok bougainville parigata ini juga teman mempunyai saiz daun yang kecil dan juga mempunyai saiz bunga yang kecil. Dan lagi kelebihan pada pokok bougainville parigata ini ialah teman, ia mudah untuk tumbuh cabang dan ranting yang lembat apabila kita melakukan pemangkasan pada cabangnya. Ini adalah merupakan salah satu ciri-ciri yang perlu ada pada sebuah pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Ini adalah terutamanya untuk anda teman, untuk anda yang ingin menjadikan pokok bougainville sebagai sebuah bahan bonsai yang kedepannya insyaAllah menjadi sebuah bonsai yang cantik. Okey, itu adalah beberapa perkara yang anda perlu ketahui sebelum anda mengambil stek daripada induk pokok bougainville. Kemudian teman, pastikan pokok bougainville itu sehat. Itu yang penting, sehat dan subur. Okey. Baiklah teman, kita teruskan ke langkah seterusnya. Okey. Satu lagi tips ya teman, sekiranya anda menginginkan stek daripada cabang pokok bougainville anda ini nanti cepat berbunga, pastikan anda mengambil cabang daripada pokok bougainville, ya induk bougainville teman, yang sudah pernah berbunga. Contohnya seperti cabang ini. Ini adalah bunganya memang, bunga daripada cabang ini. Ini adalah bunganya. Okey. Jadi ini adalah satu tips untuk anda mempercepatkan cabang ini nanti mudah untuk berbunga. Ingat ya, ambil cabang yang sudah pernah berbunga. Okey. Okey, lepas tu teman, apa yang kita akan lakukan kepada cabang daripada pokok bougainville ini? Okey, pertama sekali teman, kita lakukan pruning ya. Ini saya sudah melakukan pruning daun tadi dan sekarang kita lakukan pruning durinya. Okey, kita pruning durinya teman. Kenapa kita perlu melakukan pruningan duri ni teman? Ini adalah pertamanya untuk keselamatan ya. Ini adalah bertujuan untuk keselamatan. Itu adalah tujuan yang mengapa kita melakukan pruning duri ataupun kita melakukan pemangkasan duri ini. Okey. Ingat ya, untuk keselamatan. Itu tujuan pertamanya. Okey. Untuk keselamatan. Okey. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan ialah
kita potong lebih kurang dalam 10 cm macam tu teman ya. Tidak perlu terlalu panjang ya. Ya macam tu ya. Oke, kita potong lebih kurang panjang nih, sejengkal lebih kurang teman. Itu sejengkal. Oke, bukan situ ya, sejengkal. Oke, itu cukup size-nya. Jangan terlalu panjang, jangan terlalu panjang, dan juga jangan terlalu pendek. Ini adalah size standardnya. Oke. Kemudian teman-teman, apa yang kita perlu lakukan kepada stek cabang pokok ubi ini? Kita akan lakukan penyayatan di bagian pakan bawahnya. Oke, mengapa kita ataupun apakah tujuan kita melakukan penyayatan pada hujung bagian pakan bawah ini? Ini adalah bertujuan untuk membantu membanyakkan akar yang tumbuh nanti teman ya. Jadi kita perlu melakukan penyayatan. Sekiranya Anda menanam cabang besar teman ya, Anda boleh melakukan salah satunya boleh melakukan pemotongan secara miring. Oke, macam tu, miring gitu. Oke. Ini juga salah satu teknik untuk membantu banyak tumbuh akar nanti. Untuk size ini teman, kita boleh lakukan penyayatan di bawah ini macam tu ya. Bismillah. Kita lakukan penyayatan macam tu. Oke, macam ni teman. Nampak? Oke, kita lakukan penyayatan macam tu. Maka insya Allah nanti di sini akan tumbuh akar-akarnya nanti. Oke. Kemudian apa yang kita perlu lakukan teman-teman? Oke, di sini kita akan meletakkan perangsang akar. Ini adalah untuk tujuan membantu mempercepatkan proses tumbuhan akar pada bagian yang kita lakukan penyayatan pada stek pokok bougainville ini. Oke. Untuk perkongsian video tutorial kali ini, saya akan gunakan salah satu bahan perangsang akar semula jadi ya teman. Ini teman, ini dia. Kena tak? Ini adalah teman, ini adalah bawang putih. Jadi Anda sediakan satu siung bawang putih, lepas tu potong sedikit, kemudian oles di tempat yang kita lakukan penyayatan tadi. Ingat teman, pastikan bawang putih tersebut bawang putih yang segar ya, yang sehat, yang masih baru. Jangan menggunakan yang buruk kerana beracun. Okey. Kemudian teman, kita akan oleskan bawang putih ini di bagian yang kita lakukan penyayatan tadi macam ni. Macam tu. Okey. Kita oles sehingga merata ya. Oles sehingga merata macam tu. Oles semua bagian yang kita lakukan penyayatan tadi atau bagian kita sayat tadi ya. Oles dengan menggunakan bawang putih. Anda juga boleh menggunakan bawang merah, daun bunga lidah buaya teman, dan juga Anda boleh menggunakan serbuk perangsang akar yang Anda beli di toko-toko menjual tanaman. Boleh ya. Yang penting teman-teman, apa yang Anda mudah untuk dapatkan dan sesuai untuk jadikan sebagai bahan pembantu pertumbuhan akar ya, ataupun perangsang akar, penggalak pertumbuhan akar baru. Okey, kita sapu macam tu ataupun kita oles macam tu yang mana ya, pada bagian yang kita lakukan penyayatan tadi. Okey. Itu. Okey. Okey, dah selesai. Okey. Kemudian apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah kita biarkan dulu ya teman. Kita biarkan dulu stek daripada cabang pokok bougainville ini yang kita telah sapu atau oles dengan bawang putih tadi, biar bawang putih tadi meresap ya. Biar cair daripada bawang putih tadi meresap ke dalam stek ini. Kita biar dulu. Okey, sekarang teman, apa yang kita akan lakukan ialah kita akan menyediakan bahan untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville tadi. Okey. Di sini teman ya, untuk bahan ataupun bekas teman, Anda boleh gunakan apa-apa saja bekas yang mudah Anda dapatkan. Untuk perkongsian kali ini saya hanya menggunakan cup plastik. Ini adalah cup bekas air ya, yang sudah tidak digunakan lagi. Jadi saya menggunakan cup plastik ini untuk jadikan sebagai bekas untuk saya menanam stek bercabang pokok bougainville ini. Okey. Yang penting teman, pastikan Anda menebuk lubang di bawah ya. Pastikan lubang besar. Ini adalah bertujuan untuk memudahkan air mengalir keluar daripada media tanam nanti sewaktu kita melakukan penyiraman. Okey. Anda juga boleh menggunakan pot yang tidak mencalar seman. Anda juga boleh menggunakan polybag dan Anda juga boleh menggunakan bekas-bekas lain. Yang penting bekas itu sesuai teman dan mudah Anda dapatkan. Satu kelebihan apabila kita menggunakan bahan-bahan bekas ini teman ya, ataupun barang-barang bekas ini adalah dapat membantu menjimatkan kos perbelanjaan kita daripada membeli pot yang baru. Okey. Itu adalah kelebihannya. Dan apa pula kelebihan kita menggunakan cup bekas air ni teman? Ini adalah
dapat membantu kita memantau keadaan media tanam ataupun keadaan pertumbuhan akar pada stek yang kita tanam dalam cup ini. Okey, sebab dia transparent, jadi kita mudah melihat keadaan akarnya, sama ada akar sudah tumbuh ataupun belum tumbuh, sama ada media tanam itu terlalu basah ataupun terlalu kering. Jadi kita mudah untuk memantau. Jadi pada luar dengan menggunakan cup yang dalam keadaan transparent itu adalah kelebihannya. Okey. Baiklah teman, kemudian kita berbicara pula mengenai bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini. Ingat teman-teman, bahan adalah merupakan satu perkara ataupun benda yang sangat penting untuk kita fikirkan sebaik-baiknya sebelum kita mengambil ataupun menjadikan bahan-bahan tersebut untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada pokok bougainville ini. Okey, ingat teman-teman, terdapat dua ciri fizik yang perlu ada kepada bahan yang ingin kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini. Yang pertama teman-teman ya, pastikan bahan tersebut mempunyai sifat poros. Dan yang kedua, pastikan bahan-bahan tersebut mempunyai sifat yang gembur. Okey. Sifat poros ini bermakna teman-teman ya, bahan tersebut mudah mengalirkan air sewaktu kita melakukan penyiraman air di dalam pot itu tadi. Okey, semasa kita melakukan penyiraman air ke dalam media tanam. Ini terutamanya kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville di dalam pot ataupun di dalam bekas. Ini membantu melancarkan pengaliran air semasa kita melakukan penyiraman media tanam di dalam pot tempat kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville. Itu yang pertama. Yang keduanya teman, kita perlu menggunakan bahan yang bersifat poros. Ini adalah ia mengelak daripada berlakunya genangan air ataupun media tanam kita menjadi terlalu lembab di dalam media pot, di dalam pot ataupun bekas yang kita gunakan untuk menanam bahan stek daripada cabang pokok bougainville ini. Okey, sekiranya berlaku kelebihan air ataupun air bergenang ataupun media tanam kita menjadi terlalu basah ataupun terlalu lembab teman, ini boleh menyebabkan bahan stek daripada cabang pokok bougainville kita ini akan menjadi busuk dan memburuk dan kemudian akan mati. Jadi hasil kita untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini tidak akan kesampaian kerana sudah mati. Jadi itu adalah beberapa sebab mengapa anda perlu berhati-hati semasa mencari bahan untuk anda jadikan sebagai media tanam untuk anda menanam stek daripada pokok bougainville ini. Okey, lepas tu teman, sifat yang kedua adalah gembur. Okey, bagaimana pula keadaan media tanam yang bersifat gembur ataupun apakah tujuannya? Tujuannya ialah teman, apabila kita mencari bahan untuk dijadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville dengan sifat yang gembur ialah ini amat membantu kita menyediakan ruang udara dan oksigen di dalam media tanam tersebut. Ini kenapa penting teman-teman? Ini adalah penting kerana apabila di dalam media tanam yang kita gunakan untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini mempunyai sifat yang gembur, maka di dalam media tanam tersebut mempunyai ruang oksigen dan ruang udara yang banyak. Dan apabila perkara ini berlaku teman, akar akan mudah tumbuh di dalam media tersebut kerana banyaknya ruang oksigen dan udara di dalam media tanam yang kita gunakan untuk menanam stek daripada cabang pokok bougainville tadi. Jadi akar mudah tumbuh. Jadi apabila akar mudah tumbuh teman, insya-Allah stek kita akan cepat mengeluarkan tunas dan insya-Allah ia akan tumbuh dengan subur. Itu adalah mengapa teman kita perlu memilih bahan yang mempunyai sifat poros dan gembur untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville. Okey. Di sini teman-teman saya adakan beberapa contoh untuk anda ya. Iaitu bahan-bahan yang kita ingin jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bougainville yang mempunyai sifat poros dan gembur. Okey, yang pertama sekali teman ialah sekam padi. Ini adalah sekam padi ya, sekam padi. Ya, sekam padi. Sekam padi merupakan salah satu jenis bahan yang mempunyai sifat poros dan gembur ya. Yang kedua teman, kita menggunakan tanah bakaran sampah. Ini adalah tanah bakaran sampah teman, di mana tanah bakaran sampah ini juga merupakan salah satu bahan yang punya sifat gembur dan poros. Dan tanah bakaran sampah ini juga teman ya, mempunyai unsur hara yang baik dan membantu untuk melindungi dan mempercepatkan stek daripada cabang pokok bougainville kita ataupun pokok bougainville tumbuh akar. Dan bahan yang ketiga adalah teman, di sini saya menggunakan pasir kasar. Okey, ini adalah pasir kasar teman.
Anda juga boleh menggunakan pasir kali ataupun pasir malang. Okey, ini terpulang kepada apa-apa bahan yang mudah Anda dapatkan dan ia mempunyai sifat poros dan gembor. Anda juga boleh menggunakan tanah di bawah pohon bambu. Itu tanah subur ya teman, sebagai salah satu bahan yang Anda boleh jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam stek daripada cabang pokok bergebi ini nanti. Okey, baiklah teman ya, sekarang kita teruskan ke langkah hasilnya. Walau bagaimanapun teman, untuk bahan yang Anda ingin jadikan sebagai media tanam itu teman-teman ya, tidak semestinya Anda menggunakan pupuk padi ataupun tanah bakaran sampah ya. Anda juga boleh menggunakan bahan-bahan lain seperti pasir malang ya. Anda boleh menggunakan pasir kasar, pasir kali. Anda juga boleh menggunakan kokopit dan juga bahan-bahan lain. Yang penting ia mempunyai sifat yang poros dan gembur. Itu sangat penting. Okey. Okey, di sini saya sudah menyediakan bahan-bahan tadi ya teman. Ini ya teman. Ini adalah campuran daripada bahan tadi ya, iaitu sekam padi ya, tanah bakaran sampah, tanah pasir kasar ya, dan juga tanah subur. Di sini ada terdapat benda-benda tersebut. Saya sudah campurkan dan kita akan gunakan bahan ini untuk dijadikan sebagai bahan tanam untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bergebit ini nanti ya. Okey, baiklah teman, sekarang kita teruskan kepada proses seterusnya, iaitu kita akan menyediakan media tanam dan kita akan memasukkan media tanam ke dalam cup ini ya, sebagai bahan atau bekas untuk kita menanam stek daripada cabang pokok bergebit ini. Okey, sekarang kita lakukan prosesnya ya. Kita masukkan media tanam ke dalam cup ini ya. Okey, teman-teman, kita masukkan media tanam ini ke dalam cup ya. Ingat teman-teman ya, pastikan Anda menggunakan media tanam yang bersifat poros dan gembur. Okey, sangat penting. Ingat, ya tidak jadi sama-sama ada bahan tu sekam padi, kokopit, pasir malang ya, sepihan batu bata, pasir kasar, tanah subur ataupun tanah bakaran sampah. Yang penting bahan-bahan tersebut bersifat poros dan gembur. Itu paling penting ya. Sifat poros dan gembur. Kita padatkan ya teman-teman ya. Mengapa kita perlu memadatkan teman? Okey, ini adalah bertujuan untuk mengelak bahan stek kita ini nanti ya teman bergoyang ya. Apabila bergoyang, ia akan stres dan proses pertumbuhan akar akan menjadi lambat teman. Oleh sebab itu lah kenapa kita perlu memadatkan dahulu media tanam ini ke dalam cup ini ya. Kita padatkan dulu. Okey, lepas tu teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita akan membuat lubang di tengah-tengah media tanam ini teman. Kenapa kita perlu membuat lubang? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan berlakunya kerosakan pada pangkal stek cabang pokok bergembil ini yang kita lakukan penyayatan tadi ya. Dan kita oles dengan bawang putih tadi. Ini untuk mengelakkan berlaku kerosakan pada kulit ini ya. Sekiranya berlaku kerosakan pada kulit ini teman, ini mungkin menyebabkan lambatnya tumbuh akar pada stek cabang pokok bergebil ini nanti. Oleh itu kita melakukan tembok lubang dulu sebelum kita masukkan stek ini ke dalam media tanam ini. Okey, kita tembok lubang dulu ya teman ya. Anda boleh menggunakan apa saja teman untuk Anda jadikan sebagai bahan ataupun alat untuk Anda menembok lubang ya. Sini saya menggunakan kayu saja teman. Bismillah. Ingat teman, jangan terlalu dalam ya. Jangan terlalu dalam. Okey, macam itu sudah cukup saja. Lepas tu kita masukkan master kita ke dalam media tanam. Bismillah. Macam tu. Lepas tu kita padatkan lagi. Mana ingat teman, mengapa kita melakukan pemadatan tadi ya? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan berlakunya bergoyang ya. Master kita daripada bergoyang. Itulah tujuan kita melakukan pemadatan. Okey. Okey.
Kita tambah sedikit ya untuk rasanya. Oke. Kemudian teman kita akan lakukan penyiraman. Oke, untuk penyiraman ini ingat ya teman, usahakan untuk tidak menggunakan air pipe atau air pili ya, karena di dalam air pipe atau air pili ini mengandungi campuran klorin. Di mana klorin ini teman-teman tidak bagus untuk bahan stek kita karena ia boleh menyebabkan bahan stek kita ini membusuk dan kemudian mati. Oleh itu, Anda tidak digalakkan untuk menggunakan air pipe untuk menyiram bahan stek ini. Oke, ingat ya. Usahakan untuk menggunakan air sumur ataupun air hujan. Macam ini teman. Ini adalah merupakan dua jenis air yang sangat sesuai teman, yang kita untuk jadikan sebagai bahan untuk kita menyiram pada saat pertama kali kita menanam stek pada cabang pokok bougainville ini. Tetapi sekiranya stek kita ini nanti teman sudah tumbuh akar yang banyak dan sudah lebat, rimbun daunnya, boleh Anda menggunakan air pipe untuk menyiramannya. Oke, jangan terlalu kerap. Oke, untuk penanaman pertama ini teman, Anda digalakkan untuk menggunakan air sumur ataupun air hujan sebagai bahan untuk melakukan penyiraman. Oke. Untuk penyiraman ini teman ada dua perkara teman. Yang pertama, tergantung bagaimana keadaan medianya. Sekiranya Anda menggunakan media tanam yang berada dalam keadaan lembab, jadi Anda tidak perlu menyiram media tanam ini basah 100%. Cukup Anda siram kalau dengan saiz cup sebesar ini lebih kurang 10 ml air saja. Oke. Dan sekiranya Anda menggunakan media tanam yang kering, Anda boleh melakukan penyiraman basah 100%. Kenapa ini perlu lakukan? Ini adalah karena teman, Anda tidak akan melakukan penyiraman lagi kepada bahan stek daripada pokok bougainville ini selama 5 hingga ke 7 hari, yaitu seminggu. Ini bergantung kepada keadaan media tanam. Sekiranya Anda mendapati media tanam ini kering dalam masa 3 hari, jadi Anda lakukan penyiraman lagi, yaitu dengan kadar air 5 hingga ke 10 ml saja. Oke, jangan terlalu banyak ya. Nanti akan menyebabkan stek Anda menjadi busuk. Oke, kita siram teman-teman ya. Kita siram. Di sini saya menggunakan media tanam yang agak lembab, jadi saya akan siram lebih kurang 50% saja ya teman ya. Oke, bismillah. Oke, kita biarkan dulu air itu menyerap ke dalam media tanamnya. Sudah pasti teman-teman tertanya-tanya, teman, kenapa saya tidak memasukkan media tanam full di dalam cup plastik ini? Ini adalah bertujuan teman-teman untuk memudahkan ke depannya nanti kita meletakkan pupuk kandang ataupun pupuk organik di dalam cup ini. Ini adalah bertujuan untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhan stek daripada cabang pokok bougainville ini. Ya, itu adalah mengapa saya meninggalkan lebih kurang 10 hingga 5% daripada cup ini kosong bagian atasnya untuk memudahkan kita memasukkan bahan-bahan untuk membantu proses penyuburan stek pokok bougainville kita ini. Oke, macam itu adalah sebabnya teman. Oke, baiklah teman ya. Sekiranya Anda sudah selesai melakukan penanaman seperti ini, perkara seterusnya yang Anda perlu lakukan ialah teman-teman yang pertama ingat ya, yang pertama sekali pastikan Anda memastikan stek daripada cabang pokok bougainville ini dalam keadaan yang selamat daripada gangguan binatang ataupun hewan peliharaan. Contohnya seperti kucing dan juga ayam. Ini adalah sangat penting ya teman ya. Sangat penting Anda ambil perhatian. Karena ini jika perkara ini berlaku teman, iaitu jika bahan stek Anda ini diganggu oleh hewan-hewan ternakan tadi, ini boleh menyebabkan kelambatan atau matinya stek daripada cabang pokok bougainville Anda karena berlaku pelonggaran ya. Jadi proses pertumbuhan akar akan menjadi lambat karena stek daripada cabang pokok bougainville kita ini tidak fit ataupun tersentuh dengan media tanam yang kita gunakan untuk menanam, sedangkan ia memerlukan sentuhan daripada media tanam untuk membantu percepatan pertumbuhan akarnya. Jadi itu perkara yang pertama. Pastikan Anda memastikan bahan stek kita ini bebas daripada gangguan haiwan peliharaan seperti ayam dan juga kucing. Okey. Perkara yang kedua teman-teman ya, pastikan Anda meletakkan bahan stek daripada cabang pokok bougainville ini
di tempat yang teduh daripada sinaran cahaya matahari langsung. Tetapi ingat, masih mendapat sinaran cahaya matahari, bukan secara langsung terkena. Okey, contohnya anda boleh meletakkan mastek daripada cabang pokok bougainville ini, teman, di bawah pokok-pokok kayu ya yang rimbun ataupun di tepi-tepi bangunan. Yang penting sekali, teman, ia masih mendapat sinaran cahaya matahari tetapi bukan secara langsung. Itu perkara yang kedua. Okey, lepas tu, teman, perkara yang ketiga, penyiraman. Okey, bagaimana anda melakukan penyiraman? Okey, penyiraman, teman, anda boleh lakukan dengan cara anda menyemak dulu. Cek dulu bagaimana keadaan media tanam ini, sama ada dia masih kering ataupun masih lembab ataupun sudah terlalu kering. Sekiranya masih lembab, teman, anda tidak perlu menyiramnya ya, biarkan saja. Okey, kerana ia sesuai dalam keadaan media tanam yang lembab macam tu. Jika terlalu kering, anda siram dengan menggunakan air lebih kurang 10 ml saja. Jangan terlalu banyak ya. Jangan menyebabkan media tanam ini akan menjadi lembab sekali lagi. Okey, basah sekali lagi kan. Biar 10 ml macam itu cukup. Okey, mungkin anda perlu melakukan penyiraman. Ini adalah selepas 1 minggu ya, teman. Mungkin anda perlu melakukan penyiraman 3 hari sekali ya, bukan 3 kali sehari, 3 hari sekali. Yaitu pada waktu sore saja. Ini adalah perkara yang perlu anda lakukan ya selepas anda selesai melakukan penanaman stek daripada cabang pokok bougainville. Dan perkara seterusnya, teman, anda perlu melakukan penyungkupan ataupun tidak dipersungkup. Ini tergantung kepada keadaan semasa anda menanam stek cabang pokok bougainville ini. Sekiranya anda menanam pada masa itu masa panas, teman, jadi anda perlu menyungkup. Kenapa anda perlu menyungkup? Ini adalah untuk mengekalkan kelembapan pada stek dan juga media tanamnya. Jadi anda perlu melakukan penyungkupan. Dan sekiranya anda menanam stek pada cabang pokok bougainville ini dalam keadaan yang lembab, contohnya anda menanam pada musim hujan, jadi anda tidak perlu melakukan penyungkupan. Cukup hanya anda letakkan stek ini jangan sampai terkena hujan. Okey, contohnya di bawah bangunan-bangunan. Jadi ia tidak menjadi masalah, teman-teman ya. Okey. Itu adalah perkara-perkara yang perlu anda lakukan ya, teman-teman, apabila anda sudah selesai melakukan penanaman stek pada cabang pokok bougainville ini. Dan insya-Allah, teman, sekarang kita sama-sama melihat ya antara hasil yang saya telah tanam beberapa hari yang lepas. Ini usia lebih kurang seminggu lebih ke 2 minggu, teman. Ini adalah juga daripada cabang pokok bougainville, teman. Kita lihat sama-sama ya hasilnya. Ini, teman, ini adalah hasilnya. Ini, teman, ini adalah hasilnya. Masih lagi terdapat beberapa cabang yang belum tumbuh ya, karena masih baru lagi. Dan ini terdapat beberapa cabang yang tumbuh sudah dengan menggunakan metode dan bahan-bahan yang sama, yaitu sekam padi, pasir kasar, tanah bakaran sampah, dan juga tanah subur ya, teman, yaitu tanah di bawah pohon bambu ataupun di bawah pohon pisang. Ini adalah hasilnya, teman. Di sini saya tidak melakukan penyungkupan ya, teman, karena pada masa itu saya melakukan penanaman ini pada musim hujan ya. Jadi saya tidak melakukan penyungkupan. Ini adalah keadaannya. Jadi alhamdulillah, teman, dia tumbuh ya, walaupun belum tumbuh, masih ada lagi yang belum tumbuh. Jadi mudah-mudahan alhamdulillah ada yang tumbuh juga ya, ada yang sudah tumbuh di sini. Ini adalah hasil, teman, di mana dengan menggunakan perangsang akar sama, yaitu sebuah bawang putih tadi juga ya. Ini adalah hasilnya. Jadi di sini, teman, membuktikan bahawa kita melakukan penanaman dengan menggunakan bahan media tanam yang betul, yang tepat, dan kita melakukan proses yang betul, insya-Allah hasil daripada tanaman stek cabang pokok bougainville kita akan tumbuh macam ni. Okey, baiklah, teman. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya. Mudah-mudahan bermanfaat untuk anda semua, terutamanya untuk anda yang meminati pokok bougainville sebagai bahan bonsai dan kedepannya insya-Allah sebagai sebuah bonsai yang cantik dan menarik. Saya harap dengan sedikit perkongsian kali ini, teman, dapat beri info atau panduan kepada anda ya, dan mudah-mudahan anda juga berhasil menanam stek daripada cabang pokok bougainville ini juga sama seperti saya di sini ya. Hasilnya tumbuh, alhamdulillah. Baiklah, teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, sila anda klik tombol subscribe ya, tekan tombol lonceng, like dan share, supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru pada channel Nazir Abdullah, yang mana channel ini channel yang membincangkan berkaitan alam perbonsaian dan pokok bougainville
merupakan satu jenis pokok yang sangat sesuai kita jadikan sebagai bahan bonsai dan kedepannya sebagai sebuah bonsai. Bagi teman-teman itu yang masih lagi belum subscribe, like, dan share, teman, silalah subscribe ya. Karena subscribe, like, dan share itu sangat gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. Insya Allah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman, saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini. Marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai sekali dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu hobi, salam bonsai. Assalamualaikum, bye-bye.